pihon. Huwag niyo ibig. Santag balay nga harangdon, nasarit ka ni pagsirong. Sinawa ini baulugod. Kay nagagapihan kami, maglilakad namon dinhi, sinindalan nga makuri, nga dalag sa naagi. Sino ka ba, sino ito, nga nagsasangpit sa amon? Nano ang tuyo mo dakon, nga imo tininguhaon. Ansihusip ako ini, ikasi mo taga dinhi, nga nagdagmit pasinganhi, sininghong simbaguli. Bukod ko anak asawa, ang pagngaran si Maria, ang mga anak niya, si Joaquin ug si Ana, ay pagod nga hinigugma. Tuyang ikaw ipaghigda, kay burod anak asawa, dako anak mabaraka. Bisan gadlas sa hagdanan, kan Maria lasirungan, nga makapahuway niyan, kami din hingagahan. Dirikod man mahihimo, ini nga pagsarit niyo, kay damo ang mga tao, puros mga kabalyero. Sa unhan may kabablayan, sa iyong panaritan, kung baga dirito muyang magatos kamo magtuman. Mag-anon man kit Maria, sin pagsarit, sin paghigda, antag balay lasisina, diri na pagsaka. Mag-ano man kita husik, ay walay saat na bait, makuri man ang pagpirit, sa kasing masakit.
buot mo. Hangat lasa Diyos Ginoo, kay maluluyon sa tao. Tara ispuso paguna, kapti ako sa gubaya, kay ang lawas kumaluya, diri na daw nagwanta. Ispusa ko lahari, Maria nga pinalabi, kung kaburon ko ini, diri ka mabudlay diri. Makadi kami tagbalay, malisensya kami anay, diri ninyo ikabudlay, ang paghapit madari ay utag balay nga kamili. Ayaw kami kasinahi, amon lugaring pagsusi, san kan Maria kaagi. Salamat nga waray sugat, sa ton iyo iginhatag, sa Diyos laka mo pagbalsan, hasta sa kamadu.